Akorte itum aphan tame itum aphrangsi kardom nangpajirlo. Lasi pini itum Karbi Lo Charli Asong pen mei kepha alamthe ke nanglitum ta chini-ikpo. Kedamtang la niphon nipri aphrang pen Diphu Sri Mongol pu kulat ahemphu asopho Nishan Jain pu. Labangso akeche aso itum Karbi Anglong nangdo la dak la business klem manmen pen Karbi Anglong nangdodun pen lason ot langno nangchoklem, mate lason sai langno nangchoklem ahut itum Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee Vice President Paul Terang lapen ke Lumding Road KSA la Rakesh Terang pu atum alangtum aphan thek-un long mate nep-un long chek ahut pen lapuson kangsai bom ahut la law and order atum, police atum vang pen latum aphan kiplung mate ahem arit arnivang kepasiksak dam, arnivang kiri dam, latum banghini bangkethom ari sangho atum aphan. Laso alam aputhaksi nelitum pini labangso amei kephalo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kipu kangtung abang lalo. Bang keche kebi aso atum dak karba nangklem aphansi kevang ma, mate dak alangno ot langno nangchoklem aphansi kevang ma. Number one abang ke Karbi Lo Charli Asong lake kechokche abang atum aphan ke le nep-unvek ingsaidunvek pu lake. Kechokche abang atum aphan ke madu no Karbi pupelo, bang aso pupelo, madu aphan le kechokche pute ingsaidunvek. Lason thakthaksi labangso aparok aso dak lason ot langno nangchoklem ahut kenep-un long chek pen kangsai pu ahut police atum, law and order atum hala kechokchevek abangphu aphan ingsaidunde si non hala Karbi Lo Charli Asong along itum hini klem abangphu atum aphan latum aphan arnivang kene ugroponthi asonsi latum aphan ke-threat. Ugroponthi asonsi penchong jok vangthang mana ahem dami, ahem le dami. Mane latum hilik ya asong asonsi lasonsi penchong rong. Lasi kevangjilang arni pulote ilitum Karbi Anglong arat atum la-an sose si kesungsi ilitum theklong. Alam pen alam, Karbi Anglong akhei ke keduk det akhei ke dak. Bang aso latum ke tangka maha do, tangka maha do atum ke dak. Lason thakthaksi latum tangka maha do pen lason nangchepado kai si dak. Lapu-an nangcheplak tang dak pulote lake ilitum ke kelangno nangvekji, kelangno nangji asai lo lake. Lahai along abang. Lasi neli choningri ingtung, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong aphan choningri ingtung, labangso akulat, Sri Mongol pu akulat abang, tongsekot pen immediate pini penap angbong pen laso trading license ingthan nangji, lapen ke laso dokan inghap nangji pusi itum Karbi Lo Charli Asong pen choningri-iklo. Lapen dothulang, kevangjilang arni nelitum penap dode penapdik pone labangso akulat kanghap dam ahut jongsi nelitum siksak dak mate law and order atum nelitum aphan nangpasiksak dun dokok, nangkenep, nangketheng, nangkechok dokok pute adai ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen law and order atumsi adai che-en nangji. Lasi nelitum prapjin pen laso dokan inghap nangji pu choningri, Karbi Anglong Autonomous Council aphan ekdom mate request lo Doctor Tuliram Ronghang sir aphan. Immediate laso trading license abang ingthan nangpo, lapen adokan abang non mat inghap chek nangpo. Non neli nithom isi video clips amen pen full kechingridun, madu ta chinilo. Lasi labangso video atengsi jongsi langdam pulo tangte nelitum kamatha dam abang ke ladak abang thangnat ta kechokche ave ma pusi matha dam. Sitame Sri Mongol asopo Nishan Jain abang pulo alangli statement ateng pulo tangte neliphan nangpondetsi, nangtheng nangchoksi, poisa nang-demand. Sitame labangso video clips ateng pulo tangte lapuson kali. Kechokchevek, kechoklem pu aphan abang ke non ta dokan alongsi alangli do. Alangliphan abang ke pajokpo. Sitame hala kechoklem, kechokche along kenepdun abangphu atum aphan abang ke pamuhet jong kachethan dam ason thakthaksi alanglitum aphan terrorist, Karbi Anglong a-terrorist. Alanglitum a-duty abang ke pilo pulo tangte, alanglitum abang ke public atum aphan protect nangji. Lasi alanglitum a-duty. Lasi neli kipu dai pu abang ke Karbi Anglong a-police atum aphan sitame jasemet pen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke alanglitum aphan sitame pinremlo. Athe kopi pusi pinrem nangkok ma pulo tangte, alanglitum ka public aphan ke-protect nangji amen apensi ajo hir hap dampo, a-gate phalangno dampo. Labang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum aphan Karbi Anglong a-police atum aphan pinremlo, ako jongsi kevangjilang arni Karbi Anglong arlo lapuson a-situation nangdobomlang. Police saikhi atum jong abangke Karbi Anglong a-police nangne. Jasemet pen alam abangke lalo. Jongsi lasonsi alanglitum public aphan threat bomlang pulo tangte lake Karbi Anglong along ke police nangne. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pensi alanglitum aphan jasemet pet pinremlo lapen Sri Mongol along keklem abangphu Nisanjen, alanglitum labangso Sri Mongol alamthe ke nonhet jong mate nonhet le keklang chot lapu kali. Kedamtang ta lapuson a-problem alanglitum klangbomlo sitame red handed kalidet amatsi rat atum mate hamphang asong atum pen sitame dojoi lapuso aphan chot. Sitame non abangke lake maduta theklonglo labangso video clip amen pen maduta theklonglo, la masi kechok ma masi kechokche ma ke labangso video along ta ilitum notice enme. Sitame non abangke red handed si alanglitum aphan nepdunlo, red handed kenepdun ajoine pen sitame kopi apotsi alangli atum aphan kenepdun aphan jakong kapabop ma pulo tangte alanglitum along powerful. Pi apotlo powerful pulo tangte alanglitum tangka ma do, a-background do alanglitum along. Laso ajoine si pini hala kenepdunvek abangphu atum abangke katnang aratlo. Kachoklemvek abangphu abangke pini arni alang dokan along aramse pen ingdui joi. Pulo tangte lake kona akangsai lo. Tangka maha alangli background dokok ajoine, ha background kavedet, tangka maha kavedet abangphu atum abangke alanglitum arnivang ta katbomlo, police atum arnivang ta alanglitum aphan ribomlo. Si nelitum pen kapachinipon alamthe abangke nelitum pen jasemet pen kapachinipon nangji alamthe abangke lalo. Sri Mongol asopo, amalik asopo labangso Nisanjen aphan aron ateng pen ingsai pame nangji, jongsi ingsai pameme, labangso kangsai along ke hamphang asong chot kali, ladak rat ta nangchitodun nang. Inutvet keklem ajakong pen ke nahok ta ledamdedetji. Lasi kadokave Karbi Lo Charli Asong na pu chipupe pin pen rat do-an pen chingrumsi labang laso Sri Mongol akulat aphan ilitum lang pame nangji lapen ingsai pame nangji aron ateng pen, jongsi non la-an a-case nanglerok aphi sitame ilitum jongsi ingsamji pulo tangte kevangji lang arni ta lapuson angdeng nanglerok ta. Lapuson angdeng jongsi nangleroklo pulo tangte lake halaso ahut abangke ilitum la-an sosese ako dodun sujoipo. Athe non ta ilitum jongsi majok ta action jongsi alanglitum aphan jongsi en-e pulo tangte lake kevangji lang arni ta alangli lasonsi nangkeklem thaipo. Alangli ke dak locality ta kali. Isi bepar behar alangli just business keklem aphansi dak vangchot. Pulo tangte ladak abangke Karbi Lo Charli Asong pulo tangte penang an asong hamphang pen abangke isi kachethang plong asong pulo tangte Karbi Lo Charli Asong lo. Tame non abangke Karbi Lo Charli Asong aphan abangsi alangli abangke lasonsi allegation vanlo, alang lasonsi blame lo. Non abangke alanglitum arnivangsi katnanglo. Police asaikhi atum sitame arnivangsi alanglitum aphan rilo, ahem sitame rilo, pulo tangte lake ningdun nangji alam. Lapen abangke neli kipuponji pu abangke pamohet jong sitame ningjelo, labangso akulat, Sri Mongol along akulat abangke Diphu Municipal Board lapen Diphu Town Committee atum ta illicit enai. Athe labangso Sri Mongol ke nonhet jong chot kali, kedamtang aningkan sitame lapuson a-problem nangklangbom. Lasi labangso initiative en nangji, lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke humble request lo, choningrilo, jasemet pen license abang cancel pon nang. Labang nelitum ahin pensi pachinilo, lapen pamohet jong sitame ningjelo, nelitum labangso press meet ingnidet pen sitame nelitum kechingvai so lapuson padolang, lapen abangke nelitum det lapu kali, penang an atum pen nelitum chingvai chingsai lapuson padoji. Lasi halabangso komantu tong labangso adukan kapanghapji ne, komantu tong nelitum dam pen alanglitum aphan kapanghap noi, kuki kudam puji ne, laso along jongsi nelitum kopine akesung dokok, akatora dokok pulo tangte labangso adaito abangke lake law and order lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame en nangji. Athe pi apotsi alanglitum aphan ta a-respond pinangkok ma pulo tangte kedamtang an aningkan sitame lapuson a-problem klangbomlo, tame lake ingsamri. Lasi non abangke kadokave cherap rapet pen Karbi Lo Charli Asong det kalilo, kaprek kaprek hamphang asong sitame dak cherap melo, klem rapet nang, labangso Sri Mongol akulat cherap rapet lo pulo tangte itum unji, lasi labangso akulat ta inghap pon nangpo. Number one, number two abangke Sri Mongol along amalik asopo Nisanjen aphan sitame aron ateng pen ingsai pame nangji. Lapen abangke number three abangke trading license sitame cancel pon nang. Number four abangke jintu kenepdunvek abangphu atum aphan, alanglitum aphan terrorist asonsi threat lo, alangtum aphan ajo abangsi police atum kedam, haladak a-gate kipri dam, api apo atum aphan kether dam, labangke kali, aron ateng kali lake. Athe alanglitum heli ke-ot asong kali. Lalo, lapen abangke police pulo tangte lake public atum aphan keprotect nangji atum pina apotsi non abangke bang aphan kether kehap, bang aphan kapasiksak lale alanglitum a-duty kali. Civil dress ingthang ponpo, dampo, ther dampo lale alanglitum a-duty kali. Lasi jasemet jongsi kevangji lang arni lapusonsi alanglitum klembom lang pulo tangte Karbi Anglong a-police abangke Karbi Anglong along kenangnelo. Lalo. Lapen jongsi lapusonsi alanglitum klempon thubom dampon thubom lang pulo tangte lake nelitum pen sitame pine step jongsi dengpon thu nangkokpo, lasi jasemet pen abangke Karbi Anglong mate la Karbi Anglong a-police atum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alanglitum aphan sitame pinremlo, lalo atiki alam. Si lapu-an than pensi neli lamthe cheklo. Assamese.